Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo episodio di Rocket League Siamo i quattro e stiamo andando a giocare insieme, ci sono stati tanti bei aggiornamenti In più si è levata sta schermata della pubblicità che ci dava tanto le scatole Mamma mia, ci voleva proprio Ok ragazzi, allora oggi andiamo a farci una bella partita, anzi un paio di partite di Rocket League Quindi arriviamo a 300 like, condividete il video, iscrivetevi al canale di 6 nuovi, lasciate un hashtag Rocket League qua sotto nei commenti E noi andiamo a giocare alla faccia vostra Si parte! Perché ho la faccia a loro? Che è giusto Si parte! E' partita! E' partita, è partita Biscio, aiuto Non mi ricordi, d'alti rega, io lo dico 2 Pesa! Tranquillo Che tanto tu sei il nostro chiellini di fiducia Uuota! Guarda che, guarda che, che cullatore di gol Mi dava mette gol Che cullatore di gol avevo presa io Mi piacerebbe, ce l'avresti fatta Si si No, no, l'avrebbero levata, vedi, vedi No No, l'isciana Avevo segnato, non rompere i due giorni No! Palla per te, palla per me Ecco che entrate Da noi dritta Dritta Un gol regalato Vedi, ha di cattare Che è stata la pentà nuova Non lo so, sentire un po' un win gigantesco Che vadava veramente Ma che è sto schifo Vai, vai, vai Tiriamo a fargli il sedere Dai Ma che cacchi i ulti Guardate, uè Ah, valla Ma levati Levati brutto blu Che non sei altro Vai Vai, mi lasso Sta lì, sta lì, sta lì Eh, meglio che si dico che c'è sta là Eh, cervello tuo Vai al centro Non c'è nessuno Ma è nessuno al centro Ah, mi qui Bella pallina mia No Viate là Viatelo, viatelo Arriva Boom No, liscio Me l'ha spostata Eh, liscio Porco cacchio Sbagliato È morto Notato Boom Va centrale Va centrale Va centrale Ma l'hanno migliorato la I movimenti Sì Come seguì da hanno migliorato Bastante È molto più stabile Perché mi hai bloccato Ah, ragazzi Riuscivo a fare un cazzo di collo Dai Siamo calmi Oh, però questi ce stanno A controbatte tutto Oh Wow Taci tua Io ho visto il da una casa Stava buttata Entra la porta nostra No, non la stava buttata No No Chi è che me la Io Bravo Così non si fa Oh, stalla, stalla, stalla Stalla Ma hanno demoli No, non ci credo Cioè, ho fatto con la cagarella Sì Quasi Vada là Guarda là Quella era un gollo a cagarella Vada a te Ti piace il gollo a cagarella Ci piace Io li faccio bene E se vede In questi casi si prende entero germina Entero germina Volevi Oh Eh sì Tutta tua Biccio L'ho visto Tutta tua Significa Predila Però Oh Oh Ho visto in mezzo Oh No No Vai il bann Io ti ho Killini si è svegliato Oh ma mi stanno a dare botte blu a me Vorrei prendere E ci è piaciuto prima di natale C'è qualcosa che non va Sembra che la palla Va sempre dalla parte loro E faccio gol Goal Ma che sta succedendo a sta partita Mo spiegate Mamma mia ma dato pure Io sono rimasto fermo Centro capo E guarda che tiro Quella era magia Io sono rimasto fermo Perché se volete Cazzo stava succede Ma che è E tanto c'è Replay Per rivederlo Il gioco si è adattato a Mordog Il gioco si è adattato Non me fa parlare No Io te l'ho spostato Quella era un altro gol Ma io che ne so Che ci sta Guarda Ah guardalo Mettalo Volevi Volevi Ma chi sono questi pallonetti Mosci Eh sono le sforbiciate Che faccio a retromarcia Mo Quando faccio le sforbiciate No no L'hanno fatto loro Boh Altro gol Tu sei vero Che t'ho aiutato Perché t'ho statuitizzato Guarda bene Guarda Non l'ho visto Guarda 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 bene Ah io l'ho passata Oh 4 a 2 Ma che sta succedendo I miracoli Mordog è il mago del pallone Ma che è il mago del pallone La fregna che lo campa Oh guarda come ci provano E non ci riesce Ma che è sto schifo Ehi mi scusi Mi scusi Grazie Ehi mi scusi Oh Sta palla che sta fa là Che sta fa là la palla Eh sta là Ecco che sta fa Sta fa il giro Sta da fa Sta da fa i scemi Sta da fa Ma io non sto allontanà Oh guarda L'ha fatto lui Oh Che c'è mancato Oh a zizzololo E basta Zizzolilo come te chiami E che diamine Su Mettiamolo fagiolo No No E che mi è venuta a sbattere Aia Ma mio No infatti è stata a belso Non l'ho fatta a posto Vabbè ce va a cavano Miau Così Ciao signor blu Oh Si blu No Eh si Ma si blu li stanno a capire Che i colli che hanno fatto Hanno fatti a bucio del culo Sì Dai centro Oh Che c'è mancato Oh Ehi che c'è mancato Quello Dai no Ce l'ha levato Sbaglio No No Oppela Che zuzzerelloni Oh che cacchio era Quello è volato Vabbè però Il danno No il danno Guarda il gol Io non sto più a capire No guarda sto con Guarda sto con le che figo Io là sotto Gli faccio la trampolina Hildan Ma che cos'è Ma che cos'è Ma io Io smettete giocare Basta E stiamo a far 5 a 2 Madonna Erpipeteoro Chi è Erpipeteoro Tu Io Eh me sai che oggi sono io Mi dispiace Eh me sai che io Donna a pensione Messa al centro Però è andata di l'altro Ma che cos'è Ah me l'ha levata Che cos'è Va a vender salame Mi hanno demolito Mi hanno demolito Mi hanno fatto bene Mi hanno fatto bene Eh quel casino La capalla Non capisco Vada a fa' Oh Boom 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 No me l'ha Intercettata Madonna Che bravo Cazzarola No Eh volevi Ehi Così Ciao Finisci sta partita Era proprio Ma stava a farlo toccato E terra La palla Regale E sta partendo Dai E mo E mo Ce fanno il sedere A strisce laterali Ma che te fai Col culo che c'hai Ho capito Il culo mica funziona Due volte Vada e che fai Dove Scusa Ebbè una certa Che l'hai sempre In mezzo No E come i bonus Dei giochi L'attivi Una volta Però poi li devi pagare Ma ragamare Che attraverso Sto aggirando Ma non lo so Ma non lo so Esplodi No Sono mai No No Bastardo Interessante Stifoso Lo swabby è bravo Nel controllo Palla Ahia Il danno Però mai fermato La palla Eh scusa Dove te temoli Quello da davanti Mettava su Le palla Sopra me piace Demoli la gente Però insomma Oh oh Che cos'è Che cacchio C'è Movi amati che c'è il culo Quello è culo Questa è culo La grande Guarda Guarda Me l'hanno stretta Tra di loro Guarda che Capita De culo C'è tu Non lo so Che c'hai oggi Ti chiamano Mordo Un culo Ci sarà Motivo Ma scusa Ma va a vendire Bucio De culo A chilo Se si poteva Vendere Buono A tempo Diventi ricco Per quanto Per quanto Se n'hai Chi ha Io non sto Su roguet Io sto Su Perché andare Dall'altra parte Così le corse Ma che ne sono Importante che la palla gira Le palle tirano sempre Su sto gioco È venuto uno scacchetto Guardando verso l'alto Oh ma perché vado a sinistra la palla sta a destra la palla va a sinistra Basta Sa venire in marte testa Si vedevi in marte testa Voi morì Aiuto Guardali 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 E simpatici Cala miseria Come sta bene Oh non ci sto capito Avete rotto i pa... È liscio No Grazie C'è la sposta da lui Dalla parte sua In teoria sì È un brano di grande Opela Oh Cioè Stai al punto giusto Al momento giusto La smetti Ma no Tanneri tu Eh Appunto È cambiata una cosa È non ci gioco da due settimane Sto fuori allenamento E io non ci gioco da due settimane Quindi sono migliorato No Te c'è il culo Differenza Ah ok E si va Cos'era? Ero io che volo Oh che sta succedendo? Non lo so Ho fatto un figlietta Aio A me sta per in marte testa Che la palla Mamma mia Guardalo Guardalo Il blu Guardalo Guardalo Ti può fare La cincina Non è esploso Io Eppure male Solita Epingar Ehi mi scusi Oh oh No Stato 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 E si Interamata Paradone Ma Che cazzo Di culo Però Dai Boom Perciò La porta Palla Oh gol Vabbè però Io lascio il joystick Io Faccio Autogol Basta No La bezza No No Oggi Socchiellini Perché mi vanno Il cazzo di culo Porca Fultana Ma nemmeno Ma nemmeno se la calcolavi con la calcolatrice Cazzo Guarda come le nagge Quando giochi al biliardo e tutte le palle vanno al posto giusto pure sei tirata a cazzo Che sta la Guarda che è passato Che lo mi è spinto apposta No Era mio Che l'unica troietta Guarda Guardate Ci stavo andando No lei è preso il palo Gabriele Guarda vado io Eh beh Non è giusto Grazie amore dell'assist Che schifo Vabbè almeno ho fatto assist Vaffanculo va No ho salto subito Tutta la fatica l'ho fatta io però là In pratica essi non ha fatto niente Niente Sai che voglio fotocolle cazzo A me sta palla Se piacerebbe Ma anche no Ehi mi scusi No me l'aveva levato Eccola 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 E volevi No me l'ha fatta lui Lo stavo a fare io veramente Tifosi Guarda ci ho mancato poco Anzi adesso Gerwin è il pc perché il tizio è uscito Pensa un po' Abbiamo fatto scappare la gente Cioè l'unico gol che hanno fatto è stato Il botte No due se ne sono dati Regà Mazzà Abbiamo fatto scappare la gente Che bravi che siamo Che è successo Ehi mi scusi No Eh mo si è giocato contro il pc Combatti No esso non è il pc Così Non lo so No Gerwin è scout No è esso che me l'ha levata infatti Scout rompe gli scatole Però non fa il gol Ehi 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 Andrò davanti Andrò davanti Bravo Arriva lì Qua Ma niente Dai Se pollicià Così Forca miseria Guarda quel Gerwin Il Germin E il Germin Ah no Ma se è un figlio di Ma regatta Ma fa casino Dalla madonna Io sto dai botta Gerwin Io pure sto da buttare la gente Oh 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 Palla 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 a me Palla a me Mamma mia Sta lì Sta lì Sta lì Mi sciogli Va va Fammocca E si non devi far scordare la gente Riprenda la palla Ahia Ah no Oh oh Ho visto la reggente Un minuto Un minuto Un minuto Boom Palla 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 Io da Da Bossa Germin Più De Questo Non posso Far Dai Al centro Mamma mia Donna Mordugheo Ho capito Ho messo le valle Bene E ho capito Ci stanno Loro In 10.000 Ahia Mi ha dato La botta Vai Al centro No Si l'hai tolta Bravo No Ho fatto Dino Importa Però qualcuno L'ha toccata No Io no No Stanno Li Stanno Li Stanno Lo Faccio Gole Guarda Eccolo No Da Che la Che la Dove Andà Eh Volevo Provarla Mettacene All'angelo Tutto si chiama Pallone Abbiamo vinto Barto No Lui se lo stava Fata solo Qua tra uno Metti Avecce culo Eh Sono troppo bravo Col culo Io Ma che bravo C'è solamente culo Eee Guarda come so Bravo Sì Va bene ragazzi Siamo arrivati La fine di questa puntata Abbiamo vinto Alla grande Sinceramente È vero Col culo tuo No grazie Ti serve anche ogni tanto Un po' di sedere Perché è un bel gioco Al supernalotto Vagli i sordi Ho provato Però uno mi ha dato Un numero sbagliato E non ho vinto Se no l'avevo vinto Ecco Fatte scherzi Va bene dai Ragazzi Lasciate 300 like Condividete il video Iscrivetevi al canale Se sei nuovi Lasciate il hashtag Rocket League Qua sotto nei commenti Per ricevere un cuoricino E ci vediamo alla prossima Ciao Alla prossima